Og við erum hér á lestastöðinni í Heiselmeer að bíða eftir lestinni á leiðinni til London í dýragarðinn. Við erum að fara í dýragarðinn. Já. Þetta var svo ljóni. Og fílana. Þetta er svo ljónalegin. Fíla og tígrisdýr. Þetta er ekki ljónalegin. The Lion King. Tveir Lion King. Elephant King. Lion King. Elephant stronger. Kill the lion.